Hello family members khan, apni khan sob manu bhal pai thakina hope kura ase, aro moi bi ekdam bhal pa ase, Isor morom pa. I love you all. Chalo, moi laga kotha nuhuna age te, etu brother Langpho, tai ke puisa kiman ahaise, apni khan first te huni lobi. Tai la kokai pra koa kotha. Poisa iman paise de. Iman ase. 9103 rupees paise de. Poisa itu paise. Aro itu poisa pra ni dawai ekta tablet hoile bi kini kena tai ke khelai sabo. Aro moi la bhai bi ekdam serious la case te hoi jaise. Upai nai. Pet pra pani olai, olai, olai na shuru hoise aji baru. 3 din hoise enika olai na. Etu ba ama khan bi eko upai nokuri. Sob manu pra 1 toka, 2 toka, enika hali hali kena pala poisa ase de koi kena sob manu ke Brothers, janai di ase. Sisters khan, ama baba khan hunise na, etu brother pra ki koise, kiman ahaise apni khan opor te sob koi dise. 9103, apni khan pra dia laga poisa. Thank you so much. Takhan etu pra hoile bi ekta dawai tu kini na khabo paribo, ekta biji tak tu maribole paribo koina enaka hope pra, enaka prarthana pra rukhi ase. Etu brother Langpho, tai tu Chokha manu ase. Moi ek din last Monday moi enaka Mon te ahai kena thakise. Takhan pra morning te moi ke phone kurise, "Ai brother, apni kote ase?" Ena koa time te, "Ai moi tu Mon te ahai kena ase tu." Ena koa time te tai la family khan pra ekdam bhal khobor ase. Isor pra he ani dia laga ase apni tu. Apni ke kinaka video banabole kinaka pathabo na koina thakise. Etu pra apni tu alag alag jaga te, Burma side te nohole tu alag alag jaga te thaki hoile bi Mon te ahai na ase koa tu bishi khushi ase. To location he koi dibi, takhan ahai jabo, kar pra moi location koi dise, takhan enaka, takhan chuijun ahise, moi lobole karne. To moi takhan te koise, "Bimar manu tu kote ase?" Kar pra, "Civil Hospital Mon te ase." Ena koa time te, tai tu ki bimar ase ena koa, "ICU room te admit kuri kena ase." Etu pra upai nai, apni la family, apni la ama, baba, kokai, bhai, didi, bhoni khan kiman jun pra sai kena ase, takhan opor te kiman hoile bi, ahaile bi khushi pabo. Enaka charity video enaka banai dibi koa karne moi apni khan opor te video ta ani dise. Ani dia nisna apni khan pra enaka poisa dia karne bishi thanks. Kile family members khan moi ke hope kuri kena takhan charity video banabole dia toh moi ke hope kuri na dia nohoi. Apni khan opor te apni khan te believe kuri kena enaka manga laga ase de koina family members khan apni khan opor te koi dia ase. Moi bi hope kuri ase, nijor la life, nijor la ghor manu bhal pa thaka tak tu tate nijor pra hajira jai kena kama la hoile bi, nohole toh service thaka manu khan hoile bi, tate laga poisa toh enaka jama kuri kena enaka dia la ase, eku nai na bishi apni khan opor te thanks dia ase. Etu brother Langpho hoile toh age te koa nisna ICU room te admit kuri kena tai la chehra khan bi moi pura apni khan opor te dekhai dia ase, ekdam kala. Aro tai la hatti te chamra pra enaka cover kuri kena thakise. Etu time te moi hospital te takhan pra gari loi kena ahise, etu pra moi hospital jaise, ja time te ICU room te toh mane teacher nohoi, sorry, doctor khan pra enaka takhan pra ICU room te toh video khan lobole karne toh allow nai. Etu pra morom kuri na video nohoi kena apni khan photo hi tai la khichi kena lui jai kena dekhai dibi de. Enakai banai lobi, ena koa karne apni khan opor te moi etu pra khali photo pra hi enaka ani dise. Video te bhal pa anise koile toh apni khan bishi kandibole la chance thakise, bishi shock life ekta ase. Ita bi takhan ekdam dukh pai kena enaka ase de koina family members khan apni khan opor te koi dia ase. Jodi apni khan aro etu family te modot kuribole mon jai koile toh moi laga Insta laga link aro moi laga Facebook page laga link apni khan opor te dia ase. Tate ahai kena moi ke phone kuribo pare, number mangibo pare, moi laga number di dibo. Etu dia time te apni khan pra ini jodi help kuribole mon jai koile toh moi ke phone kuribi first te, etu piche te moi owner laga number apna khan opor te di dibo. Kile koile toh pusong din te dia laga account number bi tai la khandan manu laga ena account dia laga ase. Toh etu pra khandan manu khan te aro bishi disturb nokuri kena tai khan niju owner pra receive kuribole karne kile account khuli kena ita tai khan te PAN card nai koina ena hunise. Etu pra PAN card khan bi ahise na aha nai etu khan toh kobo napare, aro ATM card khan bi aha nai koise. Etu pra apna khan opor te etu koi dia ase. Family members khan, dunia te dukh napa manu kun bi nai. Sob manu dukh pai kena ase. Hoile bi niju la life, niju la ghor manu bhal pra thaka tak toh, tate aha laga puisa khan apna khan bishi jun laga brothers sisters khan la life bachai dia ke apna khan te bishi khushi pa etu janai dia ase. Hodai apna khan osor te smiling face hi moi ahai thake, apna khan te bi bishi thanks. Moi laga family khan toh apna khan opor te dibole eku bi nai. Hoile bi hodai rati, hodai prarthana kura time te yad kuri thake family members khan. O Isor, moi laga family members khan, moi laga supporters khan te, moi aro moikhan family te dibole eku nai. Hoile bi Isor, apni para bless kuri dibi de, tai khan laga ki kam kuri ase, tai khan ki bhabna kuri ase, etu pura fulfill kuri dibi de, family members khan te, koi kena Isor te hodai enaka prarthana kuri thake. Koina jaise koile toh video khan edit kura bi moi eman bhal pa napare. Hoile bi apna khan opor te apna khan dikhi thake, moi la baba nohole moi la ama moikhan enaka jai kena video khan banai thake. Bana time te moi laga ama pa lui dibo video toh, nohole toh baba pa enaka lui di de, family members khan. Enaka lui aro etu opor te moi bi bhal pa toh napare. Ama baba para video banabo, khicha toh moi khichibo, cameraman toh moi hoile bi napare thakai ase. Kile koile toh moi laga phone bi eman toh camera toh sapha na hoile bi level my best. Moi ekdam apna khan opor te khushi pabole karne apna khan opor te moi video toh moi ani thake aro ekdam koshish kuri ase. Ita eman din toh nai, hoile bi kiman tak pare enaka ani dibo apna khan opor te. Video khan bi alag alag jaga te jabo laga karne ita bi bishi enaka planning kuri kena ase. Etu opor te din eman bhal nai, aji din olop bhal hoi ase. Etu pra din bishi bhal howa time te alag alag bosti te enaka jai kena apna khan opor te bi video toh anibole karne ekdam biswas pra ekdam khushi pra hi enaka rukhi ase. Kile first te toh pastor khan lote, nohoile toh women associate pastor, youth associate pastor takhan lote bhal pra concern kura bichi te apna khan opor te video anibole pare. Etu karne apni khan bi moi laga life, moi laga ama baba, moi laga family opor te bi prarthana ba yad kuri dibi de koina family members khan apni khan opor te koi dia ase. I love you all and bye bye. God bless you all.